sizochita kubisa kuti munthu pa moyo wako kamapanga zinthu umafunika kuti chimene ukupangacho umafuna kuti iweyo upezepo cholowa kundalekunso zimenezo zimachitika kuti anthu inde timajoyina chipani kuti ineyo ndikufuna ndikakonze dziko ndikasinthe dziko koma mbali naye ndithu pamakhala beka chilakolako kuti ineyo akulu ali kutsogolowa akawina ineyo adzandigwira mkono adzanditchula kena kake adzandipatsa kachiputa misonzi kapena kachiponda mthengo nanga sindathamanga nawo pa ulendo kuti iwo awine kumpandako ndiye akawina anthu aja kupeza kuti mwina akusiyani akutayani sana kutoleni zimapweteka ndi zimenezozo zimene nthu abwera nazo achinyamata akuchipani cha Malawi Congress Party wadandaulira olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti yayi awaganizire chifukwa kuti adayenda ulendo wautali owawa koma sakuona phindu lake mpaka na lero ndi tikhala limodzi kuti timve kuti amenewa achinyamata a MCP akudandaula kuti chani lero pa Nyasa Voice Box. Guys, tikhala serious. Zomwe zikuchitika zeti zangoonetseratu kuti apa patsankho lilipo. Ndimvetsera. Chifukwa sangamapangebe accommodate anthu omwe aja momo, anthu omwe amadandaulawo. Ndimvetsera. Ende apo chomwe mungaone a president izoti aganize zoti ife tavutika nawo. Chokana konseku ayiwala. Izozo ndi zoona tisankhulenso mobisa ya. Ende zizi kuzitengera apo ndi apo. Kapena kungozitengera musaganiza bwino ma comrades. Kutsogolo ndi kusamba panga mademo kamene ambotemana tokha MCP. Ndimvetsera. Kapena tosamati mtosalansi. Kuti muone kwambiri zomwe zikuchitika apa pali very idle kwambiri. Anzawo aja anangowina nthawi ija even bingu nthawi imene amampanga dump muluzi. Anapeza the very same day anapanga njira kungopanga dump 2-3 weeks before anapeza anapanga accommodate anthu amene ake onse muchani parastatos. Koma kuti muone abwana athu apa zimene akuchita ali very slow. Isizi ndikupereka maluphos kuti 2025 tikozopeza lifeso tamenyedwa mimba. Ndimvetsera. So ineyo situkamba zoti apa ma comrades kuti kapena kuti tosangati panga accommodate at once. No, but he was supposed to stand and act for the youth. Ndimvetsera. Osa zingupanga na bother ni maminista. Maminista ti ankhona mpaka ngati. Takharu panga meeting ni maminista zosiyana-siyana achimwendo ankaka ndani. Zimene zizoti kwauza aja ni ma-ESP sato akatitenera chabwino kwa president kuti apali issue yakuti kutenga makuti. Koma kuti muone limene akupangira a president ma procedures awo tisauka. Ndimvetsera. Ndiye ndikuzeni boma loti anu ake ayufa achinyamata limene mumondo uvutika ndamphoyo kwambiri. Sitingapite patsogolo. Ndimvetsera. Ndiye ife sisakambe mobisa izi zikapitirira china chake chichitika ndithu kuchipani chachikulu. Ngati pali kuthekera kuti a president daita nene ayankhule ndi youth yonse nation asankhulenso ndi chani ayankhule ndi youth yonse nation kandi kwetu wana zikonkuja kandi kuti tiuzane zenizeni atifotokozere zenizeni osati zimene zikukambira kono basa kuti youth muganizanayo bwanji. Bingu anangotolera mpanga dampu muluzi nthawi yomwe anambotenga anthu akukhazika manja tizi even Peter yemwe atanguwina nthawi imene chayo sipena 2 weeks anatenga ana masikini ajenga ndani aliyense kumponya paliponse anyamata samavutika aja kuwaponya paliponse musaiwale tamangidwa. Ndimvetsera mnyengo imene eni ndale siziyambira 2013 imene mandira Chakwera ya ndale ife ndale taziyambira nthawi ya tembo nthawi ndimene tinakamira ife kuti ife binde Malawi Congress Party. Ndimvetsera suti kapena kumakamba zomakamba ya 2013 imene mandira Chakwera. Ndimvetsera office ndale yotseka office timakumana kwa tembo. Ndimvetsera ena ife nthawi imene poroso kwa sendi ndalama zathu zinatha poroso yathu haftani yathu chipani chilibe transport yomwe tidachepera matenga haftani gamu yathu vumaba chilantu over 50 chakuti koma haftani. Ndimvetsera. Lelo we are growing tizipezeka bodi sobe ntendere what if anathu amene kubwera kumbuyo akuchita kudzoli fe kugwira tipambuyo pa MCP ndi apa pa president abwere atiyankhule youth yonse nation amene ali nation mneki ya youth atiyankhule because kungozisiya izizi anthu awa 2025 whether like or not akuzopeza alowaso mboma. Ndimvetsera chifukwa bangotso bejikondi Bigere for example Bigere has been moving up and down. Of course we know what Bigere the personal bodyguard from assistant personal bodyguard wa bwana kuchokera kwa Malawi Assemblies of God koma anampaka komuleti kuchipana waende nyamadawo chapali posi taenda nawo abwana tenda nawo kukoti tapanga nawo zinthu zambirimbiri lero kufika date ya lero palibe nyamata wina aliyese kapena wa youth wina aliyese amene akunena kuti nene ndikugwira ntchito palibe wa youth wina aliyese amene nene ndipanga komuleti pakuti musayankhule zambiri mwana ndi sakandi puma be patient you are forgetting kuti in alliance. Mwamveti this alliance aliyese afuna kuti apengeko benefit chifukwa akuluakulu ajeso anapeza naluza zinthu zawo. Mwamvetsera amene tinamwe alliance aja so naja kwera pozindikira zimene zazo akanatha kuona kai kuti ambe apanga komodeta nawo to make a party to be strong. Doesn't matter kuti waja is a man of God he don't want to come out from the government without any bad effect. Mwamvetsera koma nawo akuyenera kuzindikira kuti ali msearch chipani chifukwa chipani chichi ngati chiguluke iwo adzachoka chabwino panda ine scenario iliyonse koma chipani chidzaguluka the moment waja akuchoka koma chipani chidzavutikanso chidzabwere mboma akadzatenga wina wake chidzapeza chipani chidzapeza chingotani sichikutenganso boma. Mwamvetsera
tatiyeni tipangezo kuti chipani chilimbe kuti 2025 orakhala wina waimapaika wina waimapaika kati magulu ngati atatu ife pa MSP zimene tichite panopa tipite patsogolo mandimvetsera koma kudzikonda kumene kwambika apa zindale zambika apa zakutchalichi ndefe sitikuopa mutipanga chilichonse ife tikunena mobwereza tikuti mobweza makomrades amene tavutika not only ntapiriod ya Mr. Ntambo no ena fita vutika kwambiri kuti tikufotokozereni timakoma natemba cha dozi choni ndachina chatinga koma mamene mezonse amene amangire kuti apanga kumodera chakwera ife tikwadziwa ndife ena you are not there mabwera kumene kokofera muli ndazi bali yanu manifestate ndeja tieni achina nkaka dzana nena no meeting achina chibwendo nena no meeting dzana. Of course, we are looking forward to you kuti yankizo kuti kuzita bwanje kuti president mauza za mtundu wanje koma akankhakola mkadio of course acho kamwe ntendere i 2025 adzipita sipadzatuka mbiri yonse le MCP na muli yadziko ndapanga chite socho lakwika njani zimboma chani mwa kuti yes but what if the party and Iwaje he has been telling us up and down abana kumakamba zoti ifeyo achinyamata anathu adzaone kuwala kutsogolo lero ine am 41 mwana wanga ndili mwana wanga zaka 14 ali zaka 13 chachandisi adzazindikira bwanji le MCP inapanga pozo za zero akuluakulu ngati siligwirana manja kutsogolo kunoko ku office kuno chako zichitika ziti machita zichi chita manako zathamangisa nako zatsikira na gate abwana asakhale idol atipanga accommodate pali possible nakuzindikira kuzipanga accommodate kungotisiya kuzichito ndi zambiri kungotisiya kandi ma business yo atsegula madifuja osamanga uzoti mawa iye adikanika odi my patients what is this for ndefeyo tayankhula ndayankhula komaliza ine ngati comrade manifestate neso ngati comrade amene ava kwa kwambiri ndi chipani komanso amene ndili kuneki ndayankhula ndimafuna ndikuze ndiviyeni sitimafuna kupeka ponya viyeni koma zikumandi wawa fa ndikaona ndikuona tala idol kwambiri and panopa kuti mufufuza amene akhala kutsogolo ndi azibale yawo amapanga choncho mpongozi wawo ndani ngotika gulosera kwawo kuti khazika amene kuchako anaja awayi wala amaenda amangwira matiye gasacha what is that for? We are not here to be afraid with anybody else. If a president is doing wrong, he need to be advised. If you don't listen to the advice, off you need to go. That's it. Koma zoti tidzopa izozo ndeti nenenetu zikuwawa kwambiri. I think imawanga comrades ngati ndankula ndankula mwa kuti koma munivetsetse that was my concern. Izizi akuluakulu kaya muzimva kaina muyankhula mwa mtundu wanje muzitenge mukaziponye kutsogoloko kuti anthu anyamata kumjana akambirana akupanga realize kuti inuyo you only accommodating your relatives. You are forgetting those people who went to background amene amathamanga zomwe zikwapwetika kwambiri. Inunso nduna msankhala chete muzindikire zimene zizi mwiri kwankhula pano pasi fani inunso nduna zomwe chete tinenda kuti nthawi imeneja makufuna mukakhala mipandoyo muzichesera banja anu azibale anu ife tidzivutika. But that's not the way we operate the government. I've spoken it a lot. Wakumva wamva sanamve